e de tou lemond minis de Finans, Xavier Duval. Li finn rekonet ki Baichoo inn fane. So bann infrastriktir, devlopman sovaz ki linn fer, li dakor ek nou ki finn koz sa katastrof ki nou kone la. Antouka, si fer enn ti sondaz, ou trouve fasilman ki lagrann mazorite de lapopilasion pe dir zot ale, enough is enough. Inn tro sibir. Souvan mo trouv Ramgoolam, parfwa li dan so diskour, li dir leadership, li koz leadership, li koz vizion. Mo dir, bann la, se pa li get limem dan mirwar avan li koz sa bann zafer la. E li get inpe so bilan. Donk, ou kone, kan enn dimoun al Grand Bassin, dan enn lie sakre, li rakont enn boug kouma Dal Taman, ki reprezant 450 000 dimoun dan sa pei la. Li met enn haz dan so likou e haz la kase, pa tenir. Haz la refiz res dan so likou. E sa, li enn move sign, sa. Enn move sign. Pou ena boukou problem divan. E mwa, mo kontigne dir Ramgoolam, mo donn li enn konsey dami. Pli to pou reste, pli to pou koule, pli to pou disparet. Napa rod tini-tini. Sorti, donn eleksion, les popilasion deside. E se nek enn nouvo gouvernman ki pou kapav pran bann dispozision pou anpes repetision de seki inn arive, pou kapav etablir sekirite dan pei, law and order, e sov tou nou bann institision ki pe al ver deriv. Avan mo tous enn deziem size, mo ti kontan revinn enn ti kou, 2 minit, lor sa lavant terin par Maingard a Nandani Soonah. Misie noter inn fer enn deklarasion piblik, kot li inn explike ki inn arive. Me enn noter, avek tou lexperyans ki ena, dan so lakt ofisiel orizinal ki li fer, li mete ki aster pe dir li fini peye avan mem, vander inn fini tous larzan, vander pe dir wi, inn fini pey mwa avan mem, mo inn fini tous larzan, e noter met sa dan lakt, e zot tou signe. E noter mete ki pa inn pey dan so prezans e li signe. Me si ti pey dan so prezans, li pa inn trouve, li ti bizin aveg. Me otan ki mo kone, noter la pa aveg. Bon. Aster dan so explikasion, ki li dir? Dan so explikasion, li dir ki laster ti fini transfer larzan lor so nom a so letit e ki li pa ti okouran. Ok, mo donn li benefis di dout lor la. Me letan pe al signe kontra, pe koz larzan pri lavant, me sa madam ki pe aste la, li pa ti pou dir, me mo transfer larzan dan ou letit. E normalman, si li transfer larzan dan so letit, noter ki ti pou bizin tir sek, pey vander. Pa fini ena tousala. E Seki komik ankor, madam la pa dir mo fini transfer larzan. E vander, li dir li fini tous larzan avan mem. Me si larzan ankor akot to ter, kot to'nn pase kouyon pou to tous larzan? Samem fer mwa krwar ki enn merd pa'nn peye. Se mo konklizion ki mo tire. Mintnan, an seki konsern proze Misie Bengard, li'nn donn enn deklarasion, epi ena zournal li tap lor mwa, li dir tousala enn boomerang kont mwa. Boomerang kont mwa, ale sa pep la, enn pep stipid mem, enn pep lalo mem, pou krwar sa bann badinaz ki ena la. Misie Bengard, li vinn dir, mo pa'nn gagn permi, mo pa ankor koumans devlopman. Me zame mo ti dir li'nn fini gagn permi, li'nn koumans devlopman. Anfet, sel ti konfizion ki'nn arive, nou ti krwar, e se selon bann ransegnman ki mo ti gagne, parski mo pa ti parti prenant ladan, ki finalman, Konsey de Minis inn aprouve, me ki manier inn aprouv li, se an rektifian le Black River Outline Scheme, ki anfet ti finn ena enn rektifikasion, me pou dot soz. Me dimoun la inn fer lerer, inn tir konklizion, me sirman pou sa mem. E anfet, mwa, mo ti prezidan, mo ti sign sa. Okenn moman pa ti ena sa zafer Black River la. Selman mo'nn panse, li kapav pase inapersi, posib ti ena. Mwa osi, mo'nn al lor sa laliny la. Me le problem, se pa si pa inn rektifie outline scheme ou pa. Se ki eski kabinet inn aprouve pou donn li permi pou li al exekit so proze. Anfet, zot inn servi enn lot astis. An 2006, an seki konsern outline scheme, zot inn fer enn exsepsion ki si enn propriyeter terin ki pa tom dan outline scheme vinn ek enn proze ki ena enn socio-economic component, lerla kapav donn li permi, les li fer so proze. Se kabine aprouve, donn li, dir District Council ki donn permi la. Dir District Council donn li permi. E anfet, sa mo ena dokiman, mo pa fer erer lor la. Le 15 zilye 2011, kabine inn aprouve e inn anvoy ek enn rekomandasion o District Council Rivière Noire, donn enn permi a Misie Mingard, les li fer so proze, parski ena enn socio-economic component. Biensir, letan mo'nn soulev sa zafer la, District Council pa ti ankor, ti pe konsidere, pa ti ankor donn permi. E la, mo krwar tou inn kale an plas. Me se sa laverite. E Misie Mingard pe atann avek boukou de pasians ki li pou gagn so permi pou li inplimant so proze. E inn anvoy ek enn rekomandasion o District Council Rivière Noire, donn enn permi a Misie Mingard, les li fer so proze, parski ena enn socio-economic component. Biensir, letan mo'nn soulev sa zafer la, District Council pa ti ankor, ti pe konsidere, pa ti ankor donn permi. E la, mo krwar tou inn kale an plas. Me se sa laverite. E Misie Mingard pe atann avek boukou de pasians ki li pou gagn so permi pou li inplimant so proze. Dernie size ki mo ti pou aprose, se sa gran skandal ki ena, Swindling. Larnak de 700 milion par enn konpagni fiktif ki apel White Dot, sepa Consultancy, sepa ki zistwar. E enn segon, gran konseyer Parti Travayis dan minisipalite Quatre Bornes, kont ki ena enn kes ki inn bez larzan ek bann dimoun, eskiz mwa, mo pe servi, inn pran bribe, pran larzan pou donn eta. Hein, met dan kaba e marse. Alor, azordi ankor li pe mars ek bann 2 milion dan kaba. Li kontan kabase. E li met bel, bel billboard dan bann sant pou atir dimoun pou vinn vers larzan kot li. Tousala, nou bann otorite pa trouv nanye, depi dezane sa badinaz la pe ale. Ena dimoun inn mem fer konplint. Pa pran konplint an konsiderasion. Azordi tou bann otorite pou dir ou zot inosan, zot pa konn nanye dan sa zafer la. Me premie bann responsab, se Financial Services Commission e osi Financial Intelligence Unit. Zot kouma sien de gard sa. Ki zot pe fer? Akoz zot finn ete tou sa tan la? E finalman, mem Labank de Moris, enn zistwar koumsa pase piblikman, pe opere piblikman, ilegalman, zot pa detekte bann zafer koumsa, me ki pou fou ek zot. E dan sa zistwar la, nou pe tann 700 milion, me biensir, ena boukou plis, parski ena osi money laundering, e boukou dimoun ki met boukou larzan, ki pa pou kapav explik akoz zot gagn sa larzan la, pou zot sove, pa pou mem ena kouraz pou vinn delavan, parski zot pa pou kapav explike akoz zot gagn. E nou ransegnman, se ki anfet, totalite depas plis ki 1 miliar. Ala dan ki kalite pei nou pe viv, bann institision inefikas, dimoun fer seki zot oule, fer li ouvertman, au vu et au su de tout le monde, e pena personn pou inkiet zot. E nou, nou demann lor la osi enn full-fledged inquiry, akoz bizin sitie tou bann responsabilite, parski nou gagn ransegnman osi ki ena mem bann dimoun dan lapolis finn fer canvassing pou sa bann swadizan konpagni la. Ena mem bann politisien aparaman involve. Ena osi, sipa sertin avoka. Abe, tousala, bizin fer lalimier pou piblik kone exakteman ki pe arive e trouv kler dan sa skandal la e pran bann dispozision pou ki bann soz parey zame pa repete. Vwala seki mo ti ena pou dir. Mo pas laparol kamarad.